up and try again. Querido televidentes, Contiki tambe presente aki na nos amigo Henry. Ke ta boso objetivo aki na Zweden? Bon, bon tardi. Mi ta hopi contento di di ta bek aki na hunto cu bosnan. Manera nos a ta na Alemania dos siman pasa, awor cu nos ta na Zweden. Pa kontestá bo pregunta, nos ta ekinan pa pa promoshoná Kòrsou, esei ta unu, anto sigur den mi parti òf den mi kaso pa promové Kontiki Beach Resort na Kòrsou. Bo a mira ke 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 konsepto di bosnan hotel ta kai esei ke tour operatornan hopi bon, hopi positivo, kon bo ta sinti? No, esei ta sigur sigur, komo sigur komo un resort nobo, anto e konsepto mes di Kontiki Beach Resort komo un resort kompletamente di palu, Situá na na den un área manera esun di Bapor Kibrá na Kòrsou, kaminda bo tin henter e strip di di beach enanan ku ta pasa tur na na Mambo Beach einan bai kaba na na Sea Aquarium. Mi ta kere ku ta algu impreshonante, algu nobo manera bo a bisa promé i ta bale la pena mi ta kere pa tur estranhero bin sera konosí ku Kòrsou i ku Kontiki Beach. Bo por hasi poko negoshi e biaha aki? Sí, e interes ta tei, interes tei tambe. Sigur pa ami tabata sorpresa ora ku mi ta mi ta yega kinanan, anto mi ta tende ku Kontiki Beach i i un otro hotel mas ku ta nos bisiña ta ta asina popular akinan. Ke men di mi ta kere pa pa kabamentu di 2001 i 2012 mi ta kere Kontiki Beach lo bai lo bai dal hopi duru den merkado aki. Kon kon esnan prijsnan ta posishoná? Bon, nos prijsnan ta ta hopi kompetitivo si nos kompará nan ku ku e otro hotelnan den nos den nos área, kual no ta hopi, ku nos tin por ta un tres hotelnan ei den nos área. Nos nos prijsnan ta hopi kompetitivo, esei ta loke ta hasi tambe wor aki ku Kontiki Beach ta ta asina pidi, asina gustá. Anto esei ta ta atraé tambe e merkado europeo ku hopi hende wor aki te ainda ta wak ta wak nan saku pa pa nan biaha, anto vooral ku e parti ku bo tin ku yega Kòrsou, ke men di esei ta esun mas importante, ku tambe ta un ròl, pero nos ta trata sigur mi ta kere tur hotel na Kòrsou ta trata di di tene nan preisnan asina kompetitivo posibel ku nos por haña nos bishitantenan di Europa. Sí, akinan na Zweden Thailand ta masha popular, pero bosnan tambe tin un ambiente Thailandes. Sí, no, Thailand manera manera nos a tende kinan ta ta hopi popular. Pa pa ya pa motibu di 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 nan prijsnan, pa motibu di e kuminda i i i nan servisionan ku nan ta duna. Pero nos awenochi den e kaso di e grupo ku nos tin di di hotelero kinan ku turist bureau i bosnan, nos ta bai purba kiko ta Thailand. Nos ta bai dal un kuminda tailandes un beki pa nos bai chèk wak ta ki dushi tin den e kos ei ku e e e suekonan ta bayendo Thailand tantu asina. Ke bunita, kerido televidentes, ei bo ta mira no, ora bo haña e feedback di merkado e kos importante ta no drumi warda, boso ta bai mesora bai buska pa sa ta dikon Thailand ta asina popular akinan na Sweden, anto pa wak kon nos por mite, pasobra por esei nos por bin ku ideanan nobo. Sigur sigur, nos ta nos ta bai nos ta bai check esei out un bes aki. Pa nos wak kiko kiko Thailand tin di ofresé asina tantu na na e suekonan, pero mi ta kere ku e e parti ei semper ta bon pa bo tin pa bo tin kompetensia. Anto e kompetensia mester semper sano, anto mi ta kere ku Kòrsou lo bai saka kara sigur pa e e añanan ku ta bini aki ku lo bai pone ku Thailand tin ku bai wak su kaya hopi bon. Oke, awor servisio, konta ku bo san ku servisio? Bon, servisio na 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 Kontiki sigur nos ta nos ta hopi bon riba esei, nos ta keda train nos nos trahadónan pa pa duna e servisio i mi ta kere na Kòrsou tambe tur e otro tur e otro propiedatnan tambe ta haciendo esei pasobra al fin al kabo ta turismo hopi di nos ta kome di dje ke men di bo tin ku keda riba un nivel ku bo por keda duna e servisio pa bo sa ku e e e E hende ku ta biaha ta keda bin Kòrsou. Nos ta kuenta di komementu, nos ta kurpa grandi, e nos tin kome basta. No, mi ta kere ku ami sintá aki sigur ku tur e dos meter i algu ku mi tin aki, i mi ta kere ku ku Gelito tambe ta sintá tras di e kamera ei, mi ta kere nan mira dos hòmbernan aki, nan mester por proba ku na Kòrsou tin bon koi kome. Bo konta mi, bosnan yega Zweden, kuantu hende bai den e taksi? Bosnan hasi, mi a komprendé bosnan hasi abuso dje taksi. Pa colmo ami cu Kelito sinta riba mesun banda, ami dilanti y el sinta patras. Auto nobo a sacudi. Auto nobo a bati su curpa completamente riba caminda na Suecia aki. Hopi sonido mi a tende den auto ey, pero ya, kiko e haci? Ta yu Corsou ta ey, homber grandi, riba un lugar grandi, mi ta kere un isla chikito manera di nos asina aki, mi ta kere ta sacando cara y ta pa mustra cu con chikito cu Corsou por ta, nos ta grandi. Milito tin un cos masha clave, nos ta isla de los gigantes, ta e grandinan ta biba na Corsou, nos tin di sinti nos grandi, pero ora bo wak e grandinan aki, nan ta grandi di berdad. Ke desir di kerido televidentes, wak kon boso ta mira nos hendenan, yunan di tera, hasiendo nan máksimo esfuerso. P'esei nos ta trahando e reportahenan aki, pa bo mira kuantu esfuerso nos ta hasiendo. No balotá e trabou ku ta tuma lugá. Hende hopi bia ta balotá, boso ta bula, bai drumi den hotel, dushi. Sí, no, esei, esei bo ta haña, esei bo ta haña semper, bo ta haña tipo e komentarionan ei ku bo bai atrobe, manera dos siman pasá mi a sali Alemania, mi a bai Kòrsou, awor ke mi a bini na Suesia. Otro siman mi ta bayendo Brasil, anto tin planes pa nos bolbe bin bek Suecia y tambe haci un road show na e paisnan di Scandinavia. Pero tur esaki nos ta hacié pa nos dushi Corsou, pasobra Corsou ta net un pipita den henter e mundo grandi cu nos sigui, pero nos tin cu trata di saca cara di Corsou, pasobra Corsou ta un paraiso y mi ta kere cu tur hende cu tende di Corsou, cu mak mee Corsou, nan ta bisa bo no. Tin nan nos bai. Ok, asina ta bira. Abo tambe na kas einan, no zorg pa ora bo dal den e turista, mir'é komo un amigu, mir'é komo un dje personanan ku abo tambe por yuda konvensé pa ora e bai fe nos isla, e bai papia kosnan positivo di nos, anto prepará p'e bin bèk huntu ku su amigu ku konosirnan. Ke si keda pendiente nos aki na Hulanda, koriendo rònt Europa pa traha programanan pa bo sa mira kiko nos yunan di tera ta hasi den e trabounan di turismo. Keda pendiente. Please hang up and try again.